Dios marahay na aldaw po sa idugabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Santa Misa. Ngunyan, idolot po niyato ang sa tong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Petition and thanksgiving of Lorraine Evanin and Robert Eifert, Jr., Lorraine Evana Clarete, and Evan Laurio. Thanksgiving for all the blessings received offered by Celi Delgado. Thanksgiving offered by Ining Lumbria. Thanksgiving for all the blessings received offered by De La Cruz family. Thanksgiving for the 44th wedding anniversary of Mulo and Leti offered by Lazaro family. Thanksgiving for all the blessings and guidance and protection offered by Matias family. For complete healing of Maria Faye Donald Rodriguez offered by Benang. For safety, good health of Yael Maria, Gerald, Theodore, Carmen, Kervin Joseph offered by Benang. For spiritual guidance, good health, and financial stability of Arnaldo II, Cindy, Maria Faye Donna and Jerome, Michelle Angela, and Arnold Kirby, offered by Benang. For good health of Kay Marie and family, offered by De La Cruz family. Special intentions for Marian, Mel Ezekiel, and Mel Gabriel. For the souls of Father Luan Harsha and Father Sol Saez. For the souls of the former CRC LLFCC members. For the souls of Arnaldo, offered by Benang. For the souls of Lionel, Romeo, Rosalina, and Qualterio, offered by Ining Lumbria. For all the souls in purgatory, offered by Matias family. Ngunyan iyon ikakagtulong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa selebrasyon niyato ngunyan na Domingo, kita pinapagirumdom na maghingowa na maging mga tunay na disipulo kan kagurangnan sa paagi kan pagsunod niyato sa iya, sa pagpasan man kan krus, asin sa pag-ako nin may pagkamuot, orog na duman sa kasaraditan. At sa tuyang selebrasyon, pamamayohan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalan, kung kami sa imo minapuli. Unganin pagkirikon, ni mga magturugang sa imong laro. Pagtugod yamo lugod maglaro. Punan niyaton sa toyan selebrasyon. Sangaran ka nama, kanaki asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang rawayan sa Diyos ang kaitaasan,
asin sa dagat at ilongan, sa mga taong karakailan mo. Inoong aminin ka, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nakulang mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurang na aking utong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ikaw na papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na papara kan mga kasalan kan kinapan, pagkoaan sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasalaan kakurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami na hulikan grasya nin pagampon, binuot mo kami na maging mga aki inin liwanag. Warasan na day kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Si Propeta Eliseo pinadagos kan sarong babae sa iyang harong. Ninhuli sa karahayan na sa iyang naginibo, binalsan kan Dios ang babae, kan balaog nin pagkakaigwa nin akin. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. Sarong aldaw na nagaagi si Eliseo sa Sunam, sarong babae duman, mayaman, puminirit sa iya magkakan nin tinapay. Kaya nangyari na sa lambang pag-agi, minahapit siya duman sa pagkakan. Nagsabi sa iyang agom, "Uy tabi, aram ko natawo kan Diyos, sarong banal, ining dayaday nagahapit sa to. Igibo ta siya sa itaas, nin sadit na kwarto na may lanog, asin bugtakan ta iyan nin higdaan, lamesa, tukawan sa kailaw. Sa lambang pagdalaw niya sa to, diyan siya madagos." Sarong aldaw nag-abot si Eliseo, nagdagos sa iyang kwarto asin naghigda. Dangan si Eliseo naghapot, "Ano ang gigibuhon ko para sa iya?" Nagsimbag si Gehazi, "Umayo siya nin aki, asinan sa iyang agom, gurang na." Nagsimbag si Eliseo, "Apoda." Inapod asin pagtindog sa pintuan, sinabihan ni Eliseo, "Sa sunod na taon, sa panahon man sanang ini, makugos ka nin aking lalaki." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Awiton ko sagkod paman an sa imong pagkaherak kagurangnan. Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkahera kagurangnan. An karahayan buot kan kagurangnan, aawiton ko sagkod paman.
Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamareta kan sa kunguso, an sa imong katotoohan. Ta nagsabi ako, para sagkod pa man, itutugdog ang karahayan buot. Sa kalangitan, papapusugon ang sa imong katotoohan. Aawiton ko sagkod pa man an sa imong pagkahera kagurangnan. Paladan ang banwaan na tatao magpataratara, na naglalakaw kagurangnan sa liwanag kan sa imong lalawgon. Sa imong ngaran magayagaya sinda bilog na aldaw, asin sa imong kasuripotan magpapalangkaw. Aawiton ko sagkod pa man an sa imong pagkahera kagurangnan. Taika an pangpagayon kan sa indang kusog, sa imong pagmarhay itutuon an samong sungay. Ta sa kagurangnan an samong kalasag, sa banal nin Israel an samong hade. Aawiton ko sagkod pa man an sa imong pagkahera kagurangnan. Sa bunyag, kita nakasaro ki Kristo. Sa kaibahan niya, kita ngunyan hali sa pagkagadan sa kasalan, pasiring sa bagong buhay sa saiya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, dainindo nasasabutan na kitagabos na binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan sa saiyang kagadanan. Kunsiring, huli kan bunyag, ilunubong kita damay sa iya sa kagadanan. Tanganing, siring na binangon si Kristo, hali sa mga gadan, huli kan kamurawayan kang ama, kita man maglakaw sa kabaguhan nin buhay. Alagad, kung nagadan kitang damay kay Kristo, nagtutubod kita na mabubuhay man kitang kaiba niya. Nagaaram na si Kristo, binangon hali sa mga gadan, daina magagadan. Ang kagadanan, daina sa iya nakakapangyari. Tanagadana sa kasalan, nagadan, makasaro sagkod lamang, alagad nabuhay na nabubuhay sa Diyos. Siring man kamo, isipon nindo na kamo gadana sa kasalan, alagad nabubuhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An namumuot sa ama o ina nin urog sa sakuya, bako sako maninigo. An namumuot sa aki niyang lalaki o babae nin urog sa kuya, bako sako maninigo. Anday nagaako kan sa iyang krus asin nagsusunod sa hudyan ko, bako sako maninigo. An nagkakamit kan sa diring kalag, mawawaran ka iyan. Alagad an nawawaran kan sa diring kalag, huli sako, makamit ka iyan. An nagaako sa indo, nagaako sako
asin ang nagaako sako, nagaako sa nagsugo sako. Ang nagaako sa propeta sa ngaran nin propeta, maako kan balos nin propeta. Ang nagaako nin tawong suripot sa ngaran nin suripot, maako nin balos nin suripot. Ang sisay man magpainom sa saro sa mga saradit na ini, nindawa saro sa ng basong malipot na tubig, sa ngaran nin disipulo. Amen. Nagsasabi ako sa indo, day siya mawawaran kan sa iyang balos. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Ansisay man na tao, minsan minaabot sa momento na igwang mga nanunumpungan na kadipisilan, kaipuhan at tubangon, mga problema, kasakitan, asin manlain-lain pang iba na minsan nakakapagabat, bakusan na sa saindang pagmati, kundi pwede ser na sa pakikisama kan iba, sa iba, o dawa na duman sa sinasabi niya to na sa sayang pagbuhay-buhay. Kaya nga ni minsan siring nakakapagsabi kita, magabaton daw ang pagbuhay ko. Lalong-lalo na minsan madadangog taiyan duman sa mga harani sa simbahan. Lalong-lalo naman kung madangog tayo ni duman sa mga harayo sa mahal na Diyos, madali kitang makakuang ideya na kung saan garo gusto niya tong hilngon ang sa indang pagkabuhay na konektado pa daw sinda sa mahal na Diyos. Nararayo na daw sinda sa satuyang kagurangnan. Namimibi pa man daw sinda. Kaya kita man bilang mga disipulos na nagmamakulog sa ikakarahay kan sa tong mga tugang, minsan nagmamaigot kita, nalugod, panabangan sinda na giraray, madara niya to, na maparani sinda sa mahal na Diyos. Alagad minsan, kung kita na ang umabot sa panahon na siring, iyan an sa tuyang dakulang hapot. Kaya, ano ang mga bagay na sa tong isinasakripisyo para sa Diyos? Ano ang sa tuyang binabayaan o iriniribay para sa satong kagurangnan? Taano ta namumuot kita? Ining mga hapot an pwede niya tong mapaghurup-hurupan base sa nadangog niya tong ebanghelyo. Sa tunay na pagsunod kay Jesucristo, kinakaipuhan na ikonsidera niya to ang halaga kaini asin ibugtak niya to sa pinaka kumpara sa ibang bagay. Kita mga disipulos ni Kristo, siring na kita mga disipulos, dapat mayo kita nin iribay saya bilang iyo an pinaka prioridad asin enot sa gabos sa satuyang buhay. Siya ang maging sentro, sabi nga ni Ken, sa satuyang buhay. Sa satong relasyon, mayong anuman na relasyon niya to sa tawaan makakalagpas sa iya. Kaya po baga na madadangog niya to na yaon man sa ebanghelyo na inuton taan Diyos asin an gabos magsusunod na sana. Alagad ngunya nadangog niya to na ang sabi an namumuot sa ama o ina sa iyang aking lalaki o babae anday nagaako kan sa iyang krus bako sako maninigo. Makusog ining mga tataramon, totoo daw na kaipuhan niya to na siya an inuton kaysa sa satuyang mga namumutan. Takunda bako kitang maninigo o angay sa iya. An kasimbagan kaini, sinasabi niya na ang tunay na Kristyanismo,
igwanin dakulang halaga. Dangan ang tunay na Kristyanismo, mayo nin espasyo para sa pagiging makasadiri. Ta sa katotohan man talaga, may mga oras na kung saan an sa tuyang inaapod na commitment to Christ is tested to the breaking point. Pag-igwanin mga pagsakit, kadipisilan, pagtios na minaagi sa satuya, halimbawa, mga nagkaigwanin makuring kahilangan, arog kan, binayaan kan sa indang namumutan, niloko, dinaya, nindakulang kantidad, nahabunan, lasuluan, nagadanan, o ano pa man na inaatubang niya to, natitintaran kita na daina niya to buhaton, upa sanon pa, an sa tuyang mga krus, asin daina magsunod kay Jesucristo. Taan pagmati ta, mayo kita nin katuwang asin garo pinabayaan na kita. Kita mga tugang, an perception niya to o paghiling, pag sa sinasabing krus, an immediate impression, iyo na, an pakapakahulugan ta kaini, kagabatan, kasakitan, asin kadipisilan sa buhay. Alagad, sa totoo, saro sa naman ini sa pakapakahulugan, base sa pagkasabot o inaako niya tong interpretasyon. Ninhulita, si Jesucristo ang pakapakahulugan niya kan krus, iyo ang pagpahiling nin pagkamuot. Minsan sa iba, pag sinapot mo ang krus, kagabatan, kasakitan. Kaya halimbawa, masakit para sa sarong gurang na napaasanon an sa iyang krus o an sa indang krus asin magsunod kay Kristo kun sinda binayaan asin inabandona na kan sa indang mga namumutan, lalong-lalo na kan sa indang mga aki. Masakit para sa sarong agum na babae, asin ina, na igwanin tulo o apat na aki, napaasanon sa iyang krus o mga kagabata na ini asin magsunod kay Kristo. Kan madangog niya nababayaan na siya kan sa iyang agum na lalaki. Asin irinibay sa hobi na mas makakaintindi sa iya, asin mapamati na naging hubin giraray siya. Masakit sa sarong empleyado na magpaasan kan sa iyang krus asin magsunod kay Kristo kung siya minamaltrato asin inaabuso. Asin sa kahuri-hurihi, tinanggal pa sa trabaho. Sa mga aki, masakit sa sainda na magsunod kay Kristo. Kunan sa indang panalmingan na nahihiling, iyo mismo an minamuklat sa saindang mga manunudan an sala asin malugmok sa pagkakasala. Igwa pong istorya ni sarong mag-amigo na si Simon sa si Pedro. Pareho sinda nagdakula na hararom an pakasabot asin itinao an buhay sa pagsunod kay Kristo. Si Simon sarong abogado, asin si Jose saro sa mga nakikibaka bilang representante kan sarong grupo. Nagkaigwanin problema na nangangaipuhan si Jose nin tabang ni Simon. Ninhulita, imbuelto siya sa sarong dakulang iskandalo na sa totoo mayo siyang sala. Alagad, habo ni Simon na tabangan siya, tabaka malaag man siya sa alanganin. Sinabihan ni Jose si Simon, ara mo naan ginibo ko tama, ninhulita sinusunod ko ang katukdoan ni Kristo. Asin maawot ko na magsunod sa iya hanggang sa pagpako sa krus. Alagad ang simbag sa iya ni Simon, masunod ako sa iya hanggang sa pagpasan kan krus, bakong sa pagpako sa krus. Sabi ni Jose sa iya, kunsiring, bako kang parasunod niya.
paradalan ka sana. Kadaklan sa satuya sigurado makakaagid sa eksperyensya asin namati ni Jose. Bakong iyo po. Gabos kita mga tugang kinakaipuhan na magpaasan kan satuyang sa diring mga krus. Pero taano-taan iba sa satuya, sa purukan pagtios nagiging mas miserable kay sa bago pa. Asin an iba man, pakatapos kaining problema asin kasakitan, mas nakakabaing kay Kristo. An kasimbagan para sa sakuya, yaon sa paano nyato o paano ang paghiling nyato kay Kristo. Ano kita, tagasunod niya o tagahanga niya sana? Dakulaon po ang pagkakaiba kaini. Kung kita tagahanga niya sana, magigi kitang bakong masuripot, asin day makakakuanin pag-asa kun ang mga bagay day mangyari susog sa satuyang kagustuhan. Alagad kun kita para sunod niya, marirealisar niya to na dawa guraano kapangit, guraano kasakit, o guraano ka-difficile an sa tong inaagihan asin eksperyensya. Inimadar sa to, tangani na maparani kita lalo sa mahal na Diyos. Kung hahalion niya to ang pagiging makasadiri, asin kung gigibuhon niya to ini, mahihiling tana kung igwanin pinto na nagsarado sa satuya, igwa sigurado nin sarong mabukas na bintana para sa satuya. Maaaraman ta kung ano baya sana an importante asin kinakaipuhan. Asin lilingawan niya to ang mga daing kwenta o halaga. Girumdumon niya to mga tugang. Ang tao, nakakanood, manunungod sa Diyos, bako ta inadala nindaan Santissima Trinidad, o kung ano ang ginibo kan Vatican, o kaya nabasa nindaan bilog na libro kan Biblia. Dawa ito pang tunay na mga teksto ka ini. O dawa nagpara atender bulan-bulan kan mga seminars and workshop tangani sa nang makapagpararom kan sa tuyang pagtubod. Ang tao namimidbidan asin nakakanood ang Diyos sa mga tawong Diyos noon. Kung ang tao nakakahiling nin mga tawong Diyos noon, itong mga tao na dawa paasanaan sa indang krus aral daw, asin ginigibo ang gabos tangani na magsunod ka sana kay Jesucristo. Diyan namimidbidan ninda ang mahal na Diyos. Gabos kita mga tugang, pwede man magin arog kan siring sa iba. An mapagirumdum kun ano ang Diyos sa paagi niya to, ninhulita nagigirumduman kita kan sa tuyang gibo. Nakita mga tunay na parasunod ni Kristo, bako sanang mga tagahanga. Ang Ebanghelyo na nagpapagirumdum sa sato na kuguson niya to ang satong pagtubod, asin magkaigwa kita nin kusog buot na erokyaw dangan ibalang ibog ini. Ang mga Kristiyano ngunyan totoo mga nagtutubod pero dai nahihiling sa saindang gibo bilang mga disipulos ni Kristo. Kadakol ang minasabi, asin minaako na sinda Katoliko o Kristiyano, alagad bako asin harayo sa gibo. Kunsiring haputon niya to sa tong mga sadiri. Ano daw ako tunay na parasunod ni Kristo asin Kristiyano? Asin paano ko iniginigibo sa sakuyang tataramon asin sa gibo, tanganing mahiling kan ibang tao. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan kabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki ka Diyos, asin namuda gikan sa Ama, bago kan kabos na panahon, Diyos na gikan sa ila. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama.
huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios, sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay sin mga gadan. Asin sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagaaram kan danay na pagkamot kan Dios sa katawohan, magdulog kita sa iya, asin magdulot kan sa tong mga pag-arang, sa lambang pag-arang, an sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, utubonin daan sa indang katungdan para sa kamurawayan kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magrarom an satong pagtubod, asinan satong pagkamidbid sa presensya kan Dios sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga jóvenes na nagtatalubo sa kinaban, na pano nin kariribokan, dai malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan, asin katuyohan kan buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Dios nin mamumuto na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaomay na katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa God paman sa kapahingaloan, asin liwanag sa langit no nakahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo ang grasya na masabutan mi, naan sa mong buhay nagsasarig sa karahayan, kabuutan asin kakusuganin buot kan sa mong kapwa, tanganing danay niya mong gibuhon ang katungdan na magtabang sa saindang katikapuhan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Asin kagtao nabo sa diri mo, kapino nagkapanoan nin mga karahayan na nakamtan, kapos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay
na hindi naimagilan naman ng biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makaw manlugod kan Dios sa mang makakamuhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan na huli kan mga banal na atang, magin maninigo an samong mga paglingkod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhana daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo para tubos man sana. Binuot mong magisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag sa imonin pagtubod maugmang nagsasabi. Kagurang nani ka nagadan banal, burabon nin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambut, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini, sinitinaw sa mga disipulos na ansabi, magako ang magabos asin magkakan kay ni tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako o magabos asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Buhay mo
Kaya kami na nagrurumdum kad sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sinkalis ning kaligtasan nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa, si Leon. Sinkan sa mong obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero, si Ringman. Giramduma sa imong pagkahirak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkani gumagin kahiras kan buhay na dayeng kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay bane asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan. Kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios na kaugalian, nangangas kitang magsabi, gabos tabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papadalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyan asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang narahasa subok, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan. Sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan,
Heso Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles katuninong ani winawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninong ani tinataw ko sa Indo are pagilingan sa mga kasalan. Kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan asin papagkanigaw na siya mapatuninong asin magkaburunyog. Susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Uyan Cordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan na ang mga inapod sa pamanggi kaining Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami nan banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan.
Buhayon kami tanganing kaiba mo sa danay na pagkamot, magtaw kami kan bunga sa magdadanay sagkod paman, huli kay Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Matuko muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya toon sa tong celebrante, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang sa tuyang Mass offerers, Absalon, Abio, and family. Salamat po. An akolito, ang mga nagbasa, asin sa Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to, ang manihamiente asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like kasi ni-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya dahon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso, ang muragohod minpa kong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman balwaan,